Олег Балгазин крестьян-фермер хонин 25 чыл мының алнында тӧстеен. Пастағы туста ол інектер, хойлар паза аттар тутхан. Малны сағлығ хыстадар ӱчӱн аны тамахнаң азырирға кирек. Фермер тоңастағлар тарып пастаан. Пӱӱл 300 гектар хыра салып парды. Чарымында ас, олох син чирде сула одыртылған. Часхы хыра тоғыстарын Баграт аймаанда ла нимес, тиксі республикада иң пурун 25 апрельде тоос салған. Мындағ чарадығға ол тиктең не килбеен. Пылтыр чайғы хуруғ полып, тамах ӧс полбаан, аның алнында тізең кизілбеен тамах хар алтына кір чӧрібіскен. Амды тоғыс салтарын итчең паза килер чылға пӧгін турғысчаң тус чағдап килді. Сулы соохха пик, ас кӧмес лабыра полча. Сулыны 25 апрельде саларға хынчам. Асты 1 майдаң, 2 майдаң саларға полабыс. Ну, пӱӱл чылда ас соохха топарған кӧмес тіп. Но урожайность полча мох минің 18 центнер гектарынаң, сулы, ну, 25. Ирткен чылларда хыра тоғыстарына федеральный бюджеттең ГСМ-ларға ахча пирілҷең. 500 салковай пір гектар чирге. Фермерлерге ол уғаа чахсы хабазағ. Олег Балгазин пӱӱлгі полызығны ам даа алғалах. Кирек пічіктер аал хонии министерствозынзар пирілте парған полза. Ирте салған тамах август айның тӱгенҷізіндӧк кизерге чит парған. Че наңмырлығ кӱннер турып, хыра тоғыстары айныбаан. Комбайннар кӱнде 2-3 час ла тоғынҷаңнар. Тамахты наңмырдаң пылаза тарта аларға килісчең. Пу кӱнге ас 50, сула 100 гектарда алып парды. Тигір айас ла турза, халған 150 гектардағы тамах неделя аразына алып парар. Пӱӱл чайғыда Балгазин крестьян-фермер хонинда ӱртӱн пӱдіріл парды. Анда 1000-ҷа тонна тоңастығлар хайраллирға чарир. Мының алнында тізең Знаменка аалзар тартарға килісчең. Илееде ахча аренда ӱчӱн паза ГСМ-ға парыбысчаң, чолға тус хорадылҷаң. Амды тізең прай ниме хости. Пеер ӱренге паза мал азығына парҷаң тамах урулар. Сула садызып аларға хынчатхан кізілердең чахығлар пасха-пасха аймахтардаң кірче. Следующий год мин не 300 гектар садығ полам, а 450, малны пӱдірерге хынчам тоже, аттарны тоже, и хойларны пӱдірерге прай ниме. Фермернің хыраларында пӱӱл тамах чахсы тӱсче. Аны ол часхы тарығ ирте пасталғанынаң палғалыстырча. Сула паза ас мал азығына даа, ӱренге дее чидер. Садығға даа халар.